Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa suyari nisqata paykuna takiriwasun. Boliviamanta kani chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku. Kay qhelqesqa Marcela Cejas Facebookman mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj payraykus uyarikusun. Chantapis niyman kay takiy runas kashanku kay Bolivia suyumanta chayraykus mañariykichisman qankunata masis qhelqarimunaykichista tukuy yachasqaykichista kay takiy runasmanta imapaj pichus tinkonqa kay videowan ñawirispa chay chaskista yachanqanku chayman jinataj paykuna mask'arenqanku astawan takiyninkuta. Chayraykus a mañariykichisman qankunata chimparimunaykichista qhepakunaykichista y tukuy ima ruwasqankichis chayta saqeychis jamuychis qhawarikusun kay videota. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo al grupo Suyari. Suyari en español significa espera. Ellos nos van a interpretar la canción Soy Boliviano, Boliviamanta Kani o Bolivia Suyumanta Kani, eso es lo que significa en español. Esta canción vamos a ver y escuchar a petición de la suscriptora Marcela Cejas de Facebook. Ya que dice el título Soy boliviano, más claro no puede ser que los artistas son de Bolivia, salvo que me equivoque. Por eso yo pido a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de los artistas y dejen mensajes en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y así busque más canciones del grupo Suyari. Y como siempre, lo que yo piense, sienta, ahí voy a comentar y también ustedes comenten. Porque igual que yo reaccionan ustedes. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa imachus rijch'arisonqachis, imachus kay umaykichispi t'ukurinkichis, sonqoykichispi imachus tiyan chayta qhelqarimuychis. Ama qhepakuychischu, kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Veremos de qué se trata la canción. Qhawarina, imamantachus kay takiy. Ya vemos. Oh, hermosa selva, lagos, cerros, montañas. Tukuy ima rikuchimuwasanchis. Soy boliviano, Suyari, Boliviamanta kani. Lomas, wayq'os, qochas, warmispis tusurikushanku. Ya he mencionado todo lo que hemos visto y también las mujeres están bailando, eso es lo que dije. ¡Wow! Hermosas morenas con la yareta. Yo soy de las montañas, soy de la selva, yo soy del altiplano, soy de Bolivia. Yo soy de las montañas, soy de la selva, yo soy del altiplano, soy de Bolivia. Cantando, bailando con mucho amor, llevo en mi sangre su nombre y su color. Cantando, bailando con mucho amor, llevo en mi sangre su nombre y su color. Quiero gritar que yo soy de aquí. Soy boliviano, soy de este país. Yo quiero gritar que yo soy de aquí. Soy boliviano hasta morir. ¡Wow! Hermosa canción para todos los bolivianos. ¿Por qué digo para todos los bolivianos? Mencionan los valles, la selva, los valles. También yo creo que todo eso representa a todo Bolivia. Y todo Bolivia es 36 culturas con diferentes acentos, rasgos, costumbres. Todo eso es Bolivia. A pesar de que hay otras culturas que están desapareciendo porque dejan de hablar su lengua materna, dejan de hacer sus costumbres, sus enseñanzas. Todo eso es una cultura. Hay sabiduría ancestral que estamos olvidando, que por eso se va desapareciendo poco a poco las demás culturas. Aquellas que se arraigan a su cultura, a sus tradiciones, costumbres, sabiduría ancestral, música, gastronomía, todo son los que hoy en día pues son las 36 culturas. Y yo también puedo decir que soy de Bolivia porque soy de Bolivia, y orgullosamente. Por eso donde van los bolivianos cargan en su mochila, en su kepi, como nosotros decimos en quechua, todo lo que es la música, la gastronomía, la sabiduría, su danza, su folclore, todo eso cargamos. Y más que todo, otros cargan y otros no cargan los valores, ¿no? Por eso hay a veces otros, cuando emigren en otros países, si no tienen valores se descarrían y hacen delitos. Pero ese es otro tema. Pero lo importante aquí, esta canción para mí es para todos los bolivianos. Así es que, hermano boliviano, no te quedes atrás. Seguiremos apoyando a nuestros artistas folclóricos, nada menos que estos jóvenes, porque son jóvenes y les falta mucha trayectoria para seguir difundiendo su música. Y como siempre, pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Por eso vemos estos vídeos, no porque a mí me gusta, porque a ustedes les gusta, porque en algo les ha gustado y por eso sugieren a estos artistas. Qankuna llaqtamasi uyarishawankichis, imatachus nimuni, manachu uyarishawankichis, ¿sí? Nimuni kay takiy kasan kay hallp'apacha Bolivia nisqapaq, kay suyu Boliviapaq niman. Tukuy runas chay ukhupi kawsanku chaykunapaq. Imarayku paykuna nin uqharimunku imaynapichus selva nimun, chanta nimun valles nispa, altiplano nispa, Qankuna yachankichis ima nimunanchus chay. Chayman hina yawar ayllus tiyan kay Bolivia. Kinsa pachaj phisqayuq hina, a ver, uj iskay kinsa tawa phisqa suqta niyman pantasani. Kinsa pachaj suqtayuq yawar ayllus tiyan. Chay yawar aylluspi tiyaq ruwanku yachayninku, tusuyninku, mikhuyninku, hampinku, tukuy ima. Chaytaqa ruwanku chayraykus kawsasanku kunankama chay chhika yawar ayllus. Wakinkunas chinkanku, qankuna yachankichis. Imarayku chinkanku mana ruwankuchu nimata, chayraykus ni rimarinkuchu runa simintapis, chayraykus chinkanku. Chayman hina noqa nini kusikuni noqa boliviano kaspa imarayku noqa uj llaqtitamanta kani, kay hatun llaqta Cochabamba nisqamanta, chaymanta noqa kani. Chantapis ima nispa kusikuni, kay takiy runasqa anchas waynas, waynasllaraq, sipas waynas, paykuna sumaq waqachinku, chayman hina astawan kay hamuq pachapi llank'anqanku, paykuna chayman hina wiñachanqanku astawan takiyninchista kay folclore boliviano nisqata. Chayraykus kusikuni. Qankunapis kusikunkichis chay ama qhipakuychischu, yanapana tiyan wiñanankupaq. Kunan mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan qankunapaq uyarikunaykichispaq, tusuriykunaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus qankuna munankichis chayta mañamuychis noqa apamunaypaq uyarikunanchispaq. Kunan uyarinallapuni kay takiyta, Runamasinchis yanita hina tusurikunapaq kay taki. También decir que en los yungas se siembra la coca, la coca milenaria. Bolivia en mi corazón. Yo soy de las montañas, soy de la selva. Yo soy del altiplano, soy de Bolivia. Yo soy de las montañas, soy de la selva. Yo soy del altiplano, soy de Bolivia. Cantando, bailando con mucho amor. Llevo en mi sangre su nombre y su color. Cantando, bailando con mucho amor. Llevo en mi sangre su nombre y su color. Quiero gritar que yo soy de aquí. Soy boliviano, soy de este país. Quiero gritar que yo soy de aquí. Soy boliviano hasta morir. Una hermosa saya en honor a nuestros hermanos afrobolivianos también, no nos olvidemos, ¿eh? Le canto a mi tierra, le canto a mi país. Suyari, te canta a ti. ¿Cantamos todos o no cantamos a nuestros países? Yo creo que todos cantamos de una forma diferente u otra, sí lo cantamos, pero también representamos. Todo ciudadano de un país representa cuando está fuera de su país. ¿Y cómo lo representa? Con sus buenos actos. Así representa a su país, así puede decir soy de Bolivia, tengo mis valores, mis principios, y eso es lo que demuestro. Pero si no, si se descarrían, mejor nos quedamos en nuestros países, ¿no? Si no, si queremos hacer cualquier cosa. Eso digo yo. Pero los artistas siempre pasan fronteras con su música y su enseñanza en sus vídeos, como en este caso, y gracias a ellos hemos visto algo de su pensamiento de ellos mismos, de cómo quieren a su país y dedican una canción a su país. Espero que ustedes también empiecen a sugerir a sus artistas de sus países, personas que representan con su música a su país y que enaltecen el nombre de su país. Y eso es lo que me gusta de este grupo Suyari. También pedirles que vayan viendo los videos. Yo sé que repito lo mismo, pero les pido porque este canal está creciendo orgánicamente. Yo no hago publicidad. Sí comparto mis vídeos en redes sociales, como en TikTok, en Facebook y en Instagram, algunas fotografías de sus comentarios de los artistas, de aquellos artistas que se agradecen, y también en YouTube. En TikTok me he esperado mucho tiempo para subir los vídeos, porque antes se subía 3 minutos, ahora se puede subir vídeos largos. Pero ¿qué pasa? Aún hay bloqueos porque algunas opiniones no les gusta, algunas opiniones que damos que son ciertas, ¿no? No les gustan, pues bloquean. Y también por derechos de autor. Hay 2 vídeos que ya me bloquearon, pues tengo que bajar antes que me sancionen. Pero bueno, seguiremos, ¿no? Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis. Noqa kusirikuni kay hina takiymanta imarayku. Noqa nini, kay takiyqa tukuy kay runamasinchis pichus kawsanku kay Bolivia ukhupi. Chayman hina paykuna ninku noqa boliviano kani nispa, noqa Boliviamanta kani nispa. Arí, pichus sumaq boliviano chayqa llank'an, mana suwachu, mana llullachu. Chayqa sumaq ñawpaqman apan Bolivia sutinta imaynatachus kay t'uqpa suyari takiyniwan sumaq apan sutinta kay suyu Boliviamanta ñawpaqman kikin apaykachanku. Noqa imaynatachus kay Bolivianchismanta lluqsini wak hawa suyuman, chaypiqa ninaypaq noqa Boliviamanta kani mana p'inqakuspaqa, noqaqa imaynatachus mamay tata yachachiwarqa sumaq yachayta chayta ruwani, llank'ani, mana qhillachu nitaq llullachu kani. Chayman hina Bolivia suyunchista arí, uqharini sutinta. Si suwa llulla kayman chayqa p'enqay kanman ah, wakinkuna hinata ruwanku ah. Chayraykus noqa nini, qankuna ama wist'uyanaykichischu tiyan kawsayniykichispi, chaqan purinaykichis tiyan. Chantapis runa masinchista nini, kusikunaykichis tiyan qankuna llaqtaykichismanta, imaynatachus noqa kusikuni. Chayraykus mañamuychis chakiy takiy runaykichista llaqtaykichismanta, suyuykichisman qhawarikunanchispaq. Chayman hina rejsisunchis, imaynatachus kay takiy runas rejsichimunku tukuy munasqankuta runapaq Bolivia suyumanta. Ay, sayk'uniña. Chantapis qankuna mañaykichisman qhawarinaykichista videosta. Qallarikusqanman hasta tukukunan. Chayman hina yanapawankichis. Arí, sapa kuti chayta nimuni. Imarayku nimuni? Mana noqa ni phatata ni maqonichu kay YouTube ni mayqen redes socialesman. Imarayku? Qankuna mañamuqtiykichisrayku noqa videos qhawakuni qankunapis. Chayman hina uchikaman uchika canalninchis wiñasan. Wiñananpaq astawan chayri chayraykus munani qankuna munani nispa qomunaykichista, qhelqarimunaykichista. Chayman hina yanapawankichis. Kunan uyarina imapichus tukukunqa, ay. Hermosa Yareta. Bueno, así hemos visto al grupo Suyari. Han visto también que han enseñado bailes típicos de Bolivia para mostrar un poquito las danzas que existe también ahí, ¿no? En Bolivia. Y aparte la locación del vídeo, hermoso. A mí me gustó, no porque sea de Bolivia, es porque no conozco los yungas, seré sincera, por eso me gustó. Por lo menos por un vídeo voy conociendo lo que es parte de mi país. Bueno, también decirles que voy a dejar el link del canal del Grupo Suyari para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a dar me gusta, like es inglés, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando al Grupo Suyari. También quiero enviar un gran saludo y un apretón de manos a todos los que ya se han suscrito aquí en el canal y a todos los que ya forman parte de este canal y a todos en general que me están viendo. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Noqa kusikuni qhawaspa kay video imarayku mana riqsinichu kay llaqta Yungas llaqtata. Chayraykus kusikuni mana Boliviamanta kasqanraykullachu. Chantapis saqesaq k'aytuta hina kay videomanta qankuna rinaykichispaq kay canalninman kay t'uqpa Suyari nisqamanta qhelqakamunaykichispaq, chaskista churamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina yanapasun. Chantapis huk hatun napaykuna apachimuykichis qankunapaq tukuypaq allin p'unchay kachun waq videopi tinkusun.